Ахсджиаг цаутӕ хъусынгӕнинӕгтӕм национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Адӕмы ӕдасдзинад хицауады сӕйраг хӕс. Куыд ӕй ӕххӕст кӕнынц ӕмӕ ма цавӕр ивддзинӕдтӕ бахӕссын хъӕуы ацы фарстамӕ, ууыл абон ныхас цыд видеоконференцийы рӕстӕг. Фӕстаг азты республикӕйы хӕххон хъӕутӕ ӕгомыгӕй лӕууынц. Сӕйрагдӕр цӕрӕгыл дзы нымад у дымгӕ. Кӕд дзы адӕм цӕргӕ нал кӕнынц, уӕддӕр сӕ истори нӕ рох кӕнынц. Дзӕуджыхъӕуы базарты алыгъуызон сӕрдыгон дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ цӕст рӕвдауынц. Фӕлӕ цымӕ сӕ балхӕнын алкӕй дзыпп амоны? Тӕрхӕджытыл ӕрзылд не сфӕлдыстадон къорд. Не слышно вот звука. Мӕхӕмӕтты Бечи абон дыккаг хатт официалон ӕгъдауӕй снысан кодтой республикӕйы сӕйраг тӕрхондоны сӕрдарӕй. Кадджын ӕмбырд уыд парламенты залы. Архайдтой дзы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, парламенты сӕрдар Алексей Мачнев ӕмӕ Цӕгат Кавказы регионты сӕйраг тӕрхондӕтты минӕвӕрттӕ. Мадзалмӕ ӕрцыд Уӕрӕсейы сӕйраг тӕрхондоны сӕрдары хӕдивӕг Сергей Рудаков дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, Цӕгат Ирыстоны ныртӕккӕ цы 11 тӕрхондоны ӕмӕ 31 тӕрхондоны хайады кусы, уыдон куыд ӕмбӕлы, афтӕ архайынц. Хорз ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕвдисынц. Фарон аз нӕ республикӕйы бӕрнон кусджытӕ 4 000 уголовон ӕмӕ 80 граждайнаг хъуыддагӕй фылдӕрмӕ ӕркастысты. Мӕхӕмӕтты Бег та куысты йӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисы. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Мӕхӕмӕтты Бег ацы бынатмӕ равзӕрстой дыккаг хатт. Сӕйраг тӕрхондоны разамонӕгӕй кусдзӕн 6 азы. Уверен, что на этом ответственном посту будет также профессионально еще тверже вести надзор за судами республики, за соблюдением законности и правопорядка. Ведь назначение на следующий срок говорит о доверии президента страны Владимира Владимировича Путина. Определенные споры. Я обращаюсь к вам и ко всем работникам аппарата судов республики. Хочу поблагодарить за то, что вы своей кропотливой, черновой, рутинной, ежедневной работой делали все для того, чтобы судебная система в республике работала так, как она должна работать. Я надеюсь, что в рамках полномочий, которыми мы все наделены, и в рамках времени, определенного нам Бога, мы будем делать все, чтобы торжествовал закон, будем делать все на благо судебной системы России, на благо нашей страны. Адӕмы ӕдасдзинад хицауады сӕйраг хӕс. Ууыл видеоконференцийы рӕстӕг дзырдта ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады ӕмӕ зынгсирвӕзты ныхмӕ къамисы разамонӕг Цӕгат Кавказы федералон зылды Николай Литюк. Ӕмбырды архайдта республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Николай Лютикы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕххӕстгӕнӕн органты ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады регионалон разамонджытӕ се ргом фылдӕр аздахын хъӕуы адӕмы ӕдасдзинадмӕ. Сӕрмагондӕй ныхас цӕуы ӕвӕстиатӕй хъусынгӕнӕн системӕты уавӕрыл. Видеоконференцийы ма ӕрдзырдтой, тӕссаг ӕрдзон уавӕртӕ рагацау чи рабӕрӕг кӕны, ахӕм ног ӕрхъуыдыдзинӕдтыл. Цӕгат Кавказы регионтӕн уый уӕлдай вазыгджын у. Ахуыргӕндты ног ӕрхъуыдыдзинӕдтӕ баххуыс кӕндзысты ӕнӕнхъӕлӕджы цауты фӕстиуджытӕ фӕкъаддӕр кӕнынӕн. Тускъаты Таймураз бахӕс кодта ӕдасдзинады иумӕйаг программӕ сӕххӕст кӕнынӕн бӕлвырд мадзӕлттӕ саразын. Вот система видеонаблюдения есть во многих местах, есть в частных структурах. Есть, да. Надо продумать нормативно-правовую базу и то, что есть, связать пока. В городе было в прошлом году 62 камеры, они платили в год 2 миллиона Ростелекому. Почему нельзя это возобновить и тоже ввести в аппаратно-программный комплекс, как систему безопасности? По той же фото-видеофиксации, мое мнение, найти несколько десятков миллионов и самим закупить. И функции передать как какому-то из наших подведов, и все. Мӕгуырӕй адӕм дардмӕ лыгъдысты, амонд та сӕм хӕстӕг нӕ цыд. Афтӕ зӕгъӕн ис нӕ фыдӕлтӕй, кӕддӕр хохӕй быдырмӕ хуыздӕр цардагур куы ратындзыдтой, уымӕй. Ныууагътой сӕ къонатӕ. Ныр уыдон иу иннӕйы фаронмӕ комрӕбына Бынты ӕдзӕрӕгӕй лӕууынц, ӕмӕ ма кӕд кӕцыдӕр зӕронд хӕдзӕрттӕй рухс ракӕлы, уӕддӕр гом къултӕ йеддӕмӕ кӕм ницуал баззад, ахӕм хъӕутӕ фылдӕр сты. Зӕгъӕм, Мастинокӕ ис Ӕрӕфы районы, нымад у, кӕй ныууагътой ӕмӕ цӕрӕг кӕм нал ис, ахӕм хъӕуыл. Цы йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы фидӕны, Гогаты Марат уый базонын сфӕнд кодта. Сыгъдӕг Елиайӕн хи бафӕдзӕхсынмӕ Дыгургоммӕ сӕдӕгай адӕм фӕцыдысты. Зӕххы бӕркад ӕмӕ ӕрдзы хъӕздыгдзинад уымӕй аразгӕ у. Йӕ тых стыр ӕмӕ ӕгӕрон кӕй у, уый ам алкӕй дӕр уырны. Уый тыххӕй алы аз дӕр июлы мӕйы кӕрон адӕм ӕрбамбырд вӕййынц ацы фӕзы. Кӕрӕдзи рагӕй зонынц. Сӕ фыдӕлты зӕхх сӕ рагӕй ӕрбангом кодта. Дзагуырты Наталья йӕ сабибонтӕй нырмӕ алы аз дӕр ардӕм цӕуы. Стыр дзуармӕ скувынмӕ ӕмӕ йӕ фыдыуӕзӕгӕн кад скӕнынмӕ нымайы йӕ хӕсыл. Нӕ фидтӕлти бунӕттӕ, нӕ фидтӕлтӕ чи изӕдтӕн ма кӕмӕн кувтонцӕ, хечи бунӕттӕ бабӕрӕг кӕнӕн ма хеуони фӕййинӕн. Уӕдӕй ардӕмӕ алли анз дӕр цӕуӕн ӕгас бийнонтӕй дӕр. Анзи дӕргъчи алке дӕр цӕуй, нимайуй ма сӕ фидтӕлтӕ сӕхуӕдтӕ дӕр кӕцӕй рацудӕнцӕ, ечи бунӕттӕмӕ зӕрдӕй цӕунцӕ ма сӕ кӕстӕртӕн ечи бунӕттӕ ӕвдесунцӕ. Елиайы дзуар ис Мастинокӕйы хъӕуы, Дыгуры, Сӕнгуыты доны комы хохы фӕхсгыл. Ныр ӕй хъуыды дӕр ничи кӕны. Йӕ ном ын куы фехъусынц, уӕд фарстатӕ фылдӕр вӕййынц, ома, уый махмӕ ис, зӕгъгӕ. Уӕвгӕ, мах ӕй зонгӕ дӕр нӕ кодтам. Афтӕмӕй та кӕддӕр Мастинокӕй 35 хӕдзары уыд. Хӕдзӕртты сӕртӕ дардмӕ цӕхӕртӕ калдтой, фӕлӕ уый уыди 60 азты. 10 мыггагӕй фылдӕр ардыгӕй рацӕугӕ сты. Дзагуртӕй фӕстӕмӕ ма никкидӕр аркъаутӕ, гӕвистӕ, муритӕ, бесатӕ берӕ ӕнцӕ. Ма зӕрдибунӕй цӕунцӕ, ковунцӕ. Кӕд Мастинука ачи бон гъӕууатбӕл нимадӕй и загъди номӕй, уомӕй фӕстӕмӕ гъӕууат гъӕу нӕй. Уӕд ацы хъӕуӕй бирӕ бӕрнон ӕмӕ курдиатджын адӕм рацыди. Се хсӕн революционер Хъойбайты Николай, зындгонд скульптор Тауаситы Дафа, Биасты ӕхсӕз ӕфсымӕры. Мастинокӕйы иннӕ цӕрджытимӕ сӕхи хъӕбатырӕй равдыстой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты. Тугкалӕн хӕстмӕ ацыдысты ӕмӕ нал сыздӕхтысты. Сӕ номыл ӕрӕджы хъӕуы сӕвӕрдтой цыртдзӕвӕн. Ӕрдзы ныв цымыдисаг уайы. Иу фарс дзуары кувӕндон, чысыл дӕлдӕр Намысы цыртдзӕвӕн, сӕ бакомкоммӕ та ӕдзӕрӕг Мастинокӕ. Раздӕр хӕдзӕрттӕй пырх къултӕ йеддӕмӕ ницыуал баззад, рӕстӕг дзы иу дур иннӕйыл нал ныууагъта, хъӕубӕстӕй йӕ кой дӕр нал ис. Ныр ӕй уӕвгӕ электрон картӕтыл дӕр нал ссардзынӕ. Цӕгат Ирыстоны ис хӕххон зӕххыты тыххӕй республикон закъон. Сфидар ӕй кодтой, цӕмӕй фесӕфынӕн тӕссаг кӕмӕн у, уыцы хӕххон хъӕутӕ бахъахъхъӕной ӕмӕ сӕ райрӕзтыл бакусой. Ахӕм закъонмӕ бӕрнон адӕм се ргом дзӕгъӕлы нӕ аздӕхтой. Ахъуыды ма йыл кӕнут. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны 200 хъӕуӕй фылдӕры пырхӕнтӕ йеддӕмӕ ницыуал баззад. Гӕнӕн ис ӕмӕ ма сыл 43 хӕххон хъӕуы бафта. Уый тыххӕй ӕмӕ уыдон дӕр бирӕ нал ахӕсдзысты. Ӕгас хъӕубӕстӕй ма кӕд 3-4 хӕдзары ссарай, уӕд хорз. Фӕлӕ уыдон дӕр згӕгуырдыртӕй ӕхгӕд. Искуы-иу хатт сӕм сӕ хицӕуттӕ бӕрӕггӕнӕг ӕрцӕуынц. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ахӕм уавӕрмӕ кӕй ӕрхаудыстӕм, уымӕн йӕхи аххосӕгтӕ ис. Фыццаджыдӕр, ныры дуджы хӕххон хъӕуты царды уавӕртӕ. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та ницы дзы ис. Бынӕттон цӕрджыты ма кӕм ссардзынӕ, уыдон хъаст кӕнынц: дон нӕй, газ нӕй, рухсы цъыртт никӕцӕй кӕлы. Хӕххон хъӕуты ӕппӕт коммуналон хорзӕхтӕ куы уаиккой, уӕд дзы йӕ цардӕй тыхсгӕ дӕр ничи кӕнид. Гъӕуама уӕхӕн барӕ уа, паддзахадӕ дӕр гъӕуама сӕмӕ фӕккӕса ба фӕстӕмӕ гъӕутӕмӕ ӕрбацӕунцӕ ма райдайунцӕ косун, пайда кӕнун сӕхецӕн дӕр, адӕмӕн дӕр, паддзахадӕн дӕр. Еуӕхӕн сагъӕстӕ нӕмӕ е ма мӕнӕ нӕ проекттӕ ести ку рауайа, уӕд уотӕмӕ кӕсуй балӕдӕрджиан, чи гъӕутӕ ма нӕ багъӕудзӕнцӕ, кӕци гъӕути ма искӕнун уодзӕй нӕ бони ести гъуддӕгутӕ. Хъараты Юрийы ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕххон хъӕутӕ бахъахъхъӕныны программӕ Мастинокӕйӕн нӕ баххуыс кӕндзӕн. Хъыгагӕн, алы аз дӕр ам цы иузӕрдион адӕм ӕрбалӕууы, уыдонӕн уӕддӕр сӕ ныфс нӕ сӕтты. Фӕнды сӕ, цӕмӕй уӕларвон тыхты цӕсты се гъдау сахада. Уырны сӕ, искуы та ам ногӕй не мзӕххонтӕн ӕрбынат кӕнынӕн фадат уыдзӕн. Гогаты Марат, Рӕмонты Олег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕфснайынц Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеранты ингӕнтӕ. Ахӕм мадзал аразынц сӕрмагонд проектмӕ гӕсгӕ. Абон ахӕм акци сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы уӕлмӕрдтӕй иуы. Хӕсты архайӕг Василий Суяркойы хиуӕттӕ курдиат бахастой республикӕйы ветеранты советмӕ, цӕмӕй хӕстон ингӕнмӕ сӕ хъус ӕрдарой, уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ сӕхӕдӕг ам нӕ цӕрынц. Уыимӕ ма бынаты рабӕрӕг сты ӕндӕр дыууӕ ӕнӕзылд ингӕны. Уыдонмӕ дӕр цыбыр рӕстӕгмӕ базилдзысты. Мӕнӕ ацы цыртытӕ куы агуырдтам, уӕд ма уым ссардтам ноджыдӕр цыртытӕ, кӕцытӕ ноджы ӕвзӕрдӕр уавӕры сты. Мӕ уыдон дӕр ӕфснайдзыстӕм, мӕнӕ адон срӕсугъд кӕнын, уый фӕстӕ та уырдӕм бацӕудзыстӕм. Сӕрды ӕртыккаг мӕй Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕй иуӕй-иутӕ тынгдӕр банкъарынц. Уый та уымӕн, ӕмӕ августы амбрози райдайы дидинӕг калын. Аллергийӕ кӕмӕ ис, уыдон уыцы рӕстӕгмӕ сӕхи рагацау фӕцӕттӕ кӕнынц. Амбрози зиан хӕссы куыд хистӕр кары адӕмӕн, афтӕ сывӕллӕттӕн дӕр. Куыд ис ацы зайӕгойӕ хи бахъахъхъӕнын, уый сбӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Вот этот куст уже скоро начнет цвести, появятся семена. Один куст дает от 30 до 40 тысяч семян. И эти семена разлетятся в радиусе 5 километров. Вот пора его выдергивать. Сӕрды ӕртыккаг мӕй тагъд йӕ тӕмӕны бацӕудзӕн. Республикӕйы цӕрджытӕй бирӕтӕн уый ӕнцон рӕстӕг нӕу. Зианхӕссӕг амбрози дидинӕг калын райдайдзӕн. Аллерги кӕмӕ ис, уыцы адӕмӕн августы сӕ хуыздӕр хӕлӕрттӕ свӕййынц фындзы кӕлмӕрзӕнтӕ ӕмӕ хостӕ. В августе особенно тяжело переносить. Августы аллергийӕ бынтон нӕ фӕразгӕ вӕййын. Дохтыртӕм мӕ хъаст бахастон. Загътой мын, амброзийы аххос у. Хостӕ дӕр нуазын, фӕлӕ уыдон дӕр бирӕ фаг нӕ кӕнынц. Уымӕ гӕсгӕ амбрози кӕм зайы, уыцы рӕттӕй иу фӕрсты цӕуын. Фӕлӕ уый дӕр зын у, тынг арӕх ӕмбӕлы. Дохтыртӕ уавӕрмӕ сӕ хъус дарынц ӕмӕ ӕрвылазон иртӕстытӕм гӕсгӕ скодтой хатдзӕгтӕ. Ацы низ кӕуыл фӕтых вӕййы, уыдон азӕй-азмӕ къаддӕр нӕ, фӕлӕ фылдӕр кӕнынц. Бирӕтӕ ацы низмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсынц. Цы фӕстиуджытӕм расайдзӕн, ууыл нӕ хъуыды кӕнынц, уӕдӕ поликлиникӕтӕм дӕр афоныл нӕ ацӕуынц. Сӕрды кӕронмӕ хӕдзӕрттӕ байдайдзӕнис амбрози рӕзын. Уымӕ гӕсгӕ нӕм фӕзындзӕнис та бирӕ рынчынтӕ, куыд дынджыртӕ, афтӕ гыццылтӕ дӕр. Уыцы рынчынтӕ тынг фӕтыхсынц сӕ фындзӕй, сӕ цӕстытӕй, сӕ бон у, сӕ бон сын у сӕ амбрози астмӕ расайынмӕ. Мӕ уый тыххӕй дзурӕм рынчынтӕн, цӕй тыххӕй фыццаджыдӕр бацӕуой дохтырмӕ, аллергологмӕ, пульмонологмӕ. Уыцы рынчынтӕ фылдӕр хатт бацӕуынц аптекӕтӕм. Ӕмӕ сын уым аптекӕйы хатгай раст хостӕ нӕ рафыссынц. Зиан цы хӕмпӕлгӕрдӕг хӕссы, уыимӕ тох кӕнын хъӕуы, уый дызӕрдыггаг нӕу. Фӕлӕ куыд? Амбрози кӕм зайы, уыцы фӕзуӕттӕ хъуамӕ сыгъдӕг кӕной, кӕмӕ хауынц, уыдон. Уый ӕнӕмӕнг домӕн у. Кӕй нӕ фӕнды, уый та бафидын хъӕудзӕн ивартӕ. Фӕлӕ фылдӕр хатт амбрози кӕй зӕххыл ӕрзад, уый хицауы ссарын дӕр тынг зын вӕййы. Адӕм чи сты, уыдонӕй, ӕвӕццӕгӕн, хорз не мбарынц ӕмӕ йемӕ тох нӕ кӕнынц. Тох нӕ кӕнынц. Мах куы рацӕуӕм бӕрӕггӕнӕг зӕххытӕ кӕй сты, цы сты, уӕд сӕ фылдӕр хатт аргӕ дӕр не скӕнӕм. Стӕй нӕ ивартӕ сты гыццыл, 300 сомы, 500 сомы. Мы нӕ фылдӕр не сты. Адӕм уыцы ивартӕй нӕ тӕрсынц. Фӕлтау ӕй ныууадздзӕни, нӕ ныккӕрдгӕйӕ, бафиддзӕн уыцы 300 сомы, 500 сомы, фӕлӕ уӕддӕр йӕ ныхмӕ нӕ кусы. Адӕймаг стӕм хатт кӕм ӕмбӕлы, стӕй фӕндӕгты алыварс цы амбрози зайы, уыимӕ та тох кӕнынц префектурӕты кусджытӕ. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕнӕхъӕн быдыртӕ ӕркӕрдынц. Фӕлӕ уавӕр банывыл кӕнын ӕнцон нӕу. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ къудзийы иу бынаты уайтагъд ногтӕ сзайы ӕмӕ та бабирӕ вӕййынц. Аци бон мӕнӕ махаминӕн ами кӕддӕриддӕр ес предприятитӕ ӕма организацитӕ, уони хӕццӕ мах сӕ хецауади хӕццӕ фембалдан, цӕмӕй загътан син, цӕмӕй сӕ рази чидӕриддӕр ес амбрози, уой цӕмӕй рандӕ кӕнонцӕ, цӕмӕй никкӕрдонцӕ. Ма ин нӕхуӕдтӕ ачи бон куд уинӕн, уотемӕй фулдӕр организацитӕ уже рацудӕнцӕ, ма кӕрдунцӕ. Мӕ фӕсӕнтӕ качи будур ес, уой ӕгас ӕгас рами адтӕй амбрози ачи будур. Ма никкарстонцӕ. Ачи бон дӕр косӕн дарддӕр архайджынӕн, цӕмӕй предприятитӕ ма организацитӕ сӕ рази цӕмӕй кӕрдӕг кӕрдонцӕ, амбрози цӕмӕй никкӕрдонцӕ чидӕриддӕр чеуй. Цалынмӕ зианхӕссӕг кӕрдӕгимӕ тох кӕной, уӕдмӕ аллерги кӕмӕ ис, уыдоны хъӕуы сӕхи хъахъхъӕнын, афоныл дохтыртӕм цӕуын. Уымӕй уӕлдай ма амбрози арӕх кӕм у, ахӕм бынӕттӕй хи дард ласын. Гӕззаты Зӕринӕ, Галина Григорян, Цорӕты Чермен, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы базарты алыгъуызон сӕрдыгон дыргътӕ ӕмӕ халсартӕй зӕрдӕ райы. Фӕлӕ сӕ цымӕ алкӕй бон дӕр балхӕнын у ӕви нӕ? Ацафон хъуамӕ асламдӕр кӕной, фӕлӕ ӕдзух афтӕ нӕ рауайы. Аргъ бирӕ цыдӕр хъуыддӕгтӕй аразгӕ у. Цавӕртӕй, уый та бӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Первомайскийы базармӕ адӕмӕй къах бавӕрӕн дӕр нӕй. Ӕлхӕнджытӕ сӕрдыгон фылдӕрыргом здахынц дыргътӕ ӕмӕ халсартӕм. Ӕмӕ цӕуыннӕ, кӕд ӕмӕ сӕрды асламдӕр вӕййынц. Фӕлӕ ӕлхӕнджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фаронимӕ абаргӕйӕ зынаргъдӕр сты. Вот в это время уже картошка бывает подешевле. Одно время Картофы аргъ ацы рӕстӕг фӕкъаддӕр вӕййы. Иу рӕстӕг хъуыды кӕнын рӕстӕмбис картофы аргъ уыд 15 сомы, ныр та дыууын. Гыццыл ставддӕр аргъ 35 сомы. Адӕм фылдӕр картоф ӕлхӕнынц. Зӕгъӕм, пъамидортӕ ныртӕккӕ фӕндзай сомы сты, уый зынаргъ у. Уыдтӕн ӕрӕджы Дагестаны, уым пъамидор 30 сомӕй дӕр балхӕнӕн ис. Базарты ӕмӕ дуканиты афӕдзы рӕстӕгмӕ продуктты аргъ иухуызон нӕу. Дуканиты вӕййынц 10-15 сомы зынаргъдӕр. Уӕйгӕнджытӕ ацы хъуыддаг ӕмбарын кӕнынц афтӕ. Продуктты аргъ бӕрӕг кӕнынц, сӕхӕдӕг ӕй цасӕй балхӕнынц, уымӕ гӕсгӕ. Динамика цен снижается? Ну, конечно, конечно, снижается, по сравнению снижается. Аргъ къаддӕр кӕны, фӕлӕ мах адӕмӕн аргъ куыддӕр куыд ӕмбӕлы ацы афон, афтӕ нӕ. Зынаргъ цӕмӕн у ӕмӕ аргъ куыд ӕрфидар кӕнынц? Иуӕй-иутӕ афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ нӕм Мӕскуыйӕ ӕрцӕуынц ӕмӕ ӕнӕхъӕн уӕзласӕн машинӕтӕ аласынц, ӕмӕ сӕ уыдонӕн цавӕр ӕргътӕй ауӕй кӕнынц, махӕн дӕр уыцы ӕргътӕй. Алы мӕй дӕр ӕргъты уавӕрмӕ хъус дары Росстат. Ведомствойы разамонӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕргътӕ къаддӕр ӕрмӕстдӕр афӕдзы рӕстӕгмӕ продукттыл кӕнынц. Снижение цен на помидоры свежие, огурцы свежие, чеснок. Помидорты ӕмӕ джитъриты аргъ 18 процентӕй 32 проценты онг ӕркъаддӕр. Уыцы рӕстӕг та къабуска ӕмӕ цӕхӕрайы аргъ кӕны фылдӕр. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ базартӕм ног азы тыллӕг нырма нӕма ӕрбафтыд. Ӕдзӕсгом уӕйгӕнджытӕ дӕр ӕргътыл уый тыххӕй схӕцынц. Ивгъуыд мӕйы ӕргътимӕ абаргӕйӕ афӕдзы рӕстӕгмӕ дыргътӕ асламдӕр кӕнынц. Зӕгъӕм, неси кӕд уый размӕ 50 сомы уыд, уӕд ныр та 30 сомы. Бирӕ дзы куы исай, уӕд ма дзы ноджыдӕр аппардзысты. Нӕ республикӕйы экономикӕйы рӕзты министрады фидарӕй зӕгъынц, нӕ республикӕ дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ хъуаг нӕу. Ласынц нӕм сӕ бынӕттон куыстуӕттӕ, фылдӕр продукци та исӕм уӕддӕр сыхаг республикӕтӕй. Рынок обеспечен данным видом продукции на приблизительно 24. Базартӕ нӕхи продукцийы фӕрцы ифтонг сты 34 проценты бӕрц алыхуызон продукттӕй. Иннӕтӕ ласӕм сыхаг республикӕтӕй ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕй. Сӕрды кӕронмӕ ӕргътӕ ӕркъаддӕртӕ уыдзысты. Уый фӕстӕ та ног ивддзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Росстаты ма фӕнысан кодтой, дыргъты ӕмӕ халсарты аргъ сбӕрӕг кӕнынц, кӕцӕй нӕм сӕ ласынц, уым цавӕр боныхъӕд уыдис ӕмӕ цас бӕркад систой, уымӕ гӕсгӕ. Ацы аз боныхъӕдӕй зӕрдӕ райы. Уыимӕ бирӕтӕ зӕрдӕ дарынц, ӕргътӕй дӕр ӕлхӕнджыты зӕрдӕтӕ кӕй рухс кӕндзысты. Зыхъуаты Жанна, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Робототехникӕ ӕмӕ компьютерон программӕтимӕ сывӕллӕтты зонгӕ кӕнынц IT Camp Алания-йы скъолайы. Информацион технологиты скъола Дзӕуджыхъӕуы арӕзт ӕрцыд цыппӕрӕм хатт. Фӕлладуадзӕн бонты сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц техникон сфӕлдыстадон центры бындурыл. Йӕ архайджытӕ скъоладзаутӕ, сарӕзтой сын сӕрмагонд программӕ. Ацы аз сӕ ахуыр кӕнынц энергетикӕйы цифровизацийыл. 2 къуырийы сӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕндзысты программӕтӕ ӕмӕ веб-сайттӕ аразынадӕй. Зонгӕ кӕндзысты робототехникӕйы сусӕгдзинӕдтимӕ. Ӕрыгон специалисттӕн фадат ис хи ирхӕфсынӕн дӕр. Антикафе «Антитеза»-йы сабитӕн ис спортӕй архайынӕн уавӕртӕ. Ахуырты фӕстӕ скъоладзаутӕн ратдзысты сертификаттӕ. Сначала меня привлекло только. Хъазынӕй уӕлдай ма компьютерӕй пайда кӕнын ӕмӕ йыл кусын дӕр уарзын. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ ныртӕккӕ компьютер нӕ царды вазыгджын бынат ахсы. Ӕппӕт хъӕугӕ информаци уырдыгӕй исӕм. Хъӕзтытӕй уӕлдай ма компьютеры руаджы ис ӕхца кусын дӕр. Ардӕм дӕр уый тыххӕй ӕрбацыдтӕн, цӕмӕй мӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнон. Сегодня мы запускаем наш лагерь уже в четвертый раз. Нӕ лагерь кусын райдыдта цыппӕрӕм хатт. Ис дзы дыууын адӕймаджы. Ахуыр сӕ кӕнӕм программӕтӕ аразын, робототехникӕйыл, дизайныл. Бӕлвырд наукӕмӕ дарӕм сфӕлдыстадон цӕстӕнгас. Сывӕллӕттимӕ кусдзысты специалисттӕ, амондзысты сын бизнес-проекттӕ аразыны сусӕгдзинӕдтӕ, раст сӕ куыд кӕнын хъӕуы, уый. Ныхас кӕндзыстӕм аивадыл, сывӕллӕттӕн араздзыстӕм сфӕлдыстадон изӕртӕ. Конечно, это все на уровне доступном. Уый уыд нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.